Hello, check. Hello, test. Tamasa amangba pur ajak dangi, DABA Youth Ministry, Duncan Fellowship, Praise and Worship Team ajanga, anepdang tajung salem, Yisu Khrista temeim salem abener. Tanüba asenok ajak longjemer, ken atenba ajanga pa külemba nung, maneni shilem agidi. Iba tekülem aser tetushi tenzüka madang, ni asenok den tatsüka sarasademdi. Hallelujah, Oba Tsüngrem, nai iba tebur tajung anepdang onok ajak nem moatsüba asoshi, ne nem dang tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Tang nungi tenzüka onoki ken atenba ajanga shilem agidang, Tsüngrem nai len aniang ta sarasademer. Anüng aliba mapang onok taküm ajak ne kübok nung bendang yuja sarasademer, saka item ajak nai koda mulung yamaji dang sangma. Amen. Ken züngdangba 41, hymn number 41. Ken züngdangba 73, hymn number 73. Taküm yipru nung rongnentsü lir ma, kodang mepet timtem arudir, tesem arudang teimla samar, rongnentsü tashi ita lir ma. Asen tanela rongnentsü kar, tasü Kenzüngdangba 150, hymn number 150. Kenzüngdangba 159. Hymn number 159. ken adener ajak maneni moajangma. Tanaba asen Tsüngrem külemtsü asoshi, iba temeshi kilemboki amangba purtem koi nangka arogo, nenok ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür, aser ajak pela shishia agizüker. Lanurtemi asenok praise and worship kanga dang temoatsü ngua aniogo, kanga dang pelar. Lanur ministry asoshi ano maneni asenoki sarasadem nungi ta yaritsü asoshi ibaji ayongzüker. Nüngdak kar yamai metetdaktsür, asenok tanep ya Sunday School fellowship ajak nung Sunday School tatidang 1 ibaji agiogo, aser tanurtem aser tesayurtem kümbayong kanga dang meranga dang laishiba sayuba aser angazükba nung shilem tajung agi arudagi, maneni ano asenoki Sunday School aser Christian Education Ministry asoshi sarasadem nung nungitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya taoba senep nung metetdaktsüba ama, asen arogo nung Associate Pastor Mr. Imtiaküm, pa Christian Ministers License aji agizükba anogo sentong lir, aser asenok ajak ken nung program agütsür litsü südi, iba sentongji asenoki yangi agitsü. Anungji iba sentong takok asoshi, aser ano pa separ kibong tenzükba wadang asoshi maneni sarasadem nung nungitsü ibaji mepishia metetdaktsür. 26 to 28 aji tanü tashi Kohima Ao Baptist Arogo Revival sentong agidagi, aser iba sentong nung yariteptsü asoshi asen arogo nung ya parnok counsellor nisung metsü, aser praise worship nung shilem agitsüba anitsü asoshi asen mission director Mr. Manan parnok tua agi lir, anungji parnok sentong asoshi tanü tembangtsü sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. 29th April 2024, 9 baji AM nung, aji Monday asütsü, asüng asütsü, arogo office nung theology tezüngdakpurtem, aser azüngi aotsüpurtem, aser graduate asürtem koi naka süti arua lir, nenok den fellowship ka arogo office nung agütsü, anungji theology tezüngdak, taküm tasen aotsüpurtem, aser graduate asür koi naka asen arogo nungi lir. Nenok ajak asüng 9 baji nung arogo office ya arutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür, kar mari lira bangla asenok kinungertemi aser kiyong kinartemi ibaji lemsatepra bangla kanga dang pelatsü ta asüba ibaji shisemer. Ungma Baptist Arogo nung Teburtem Revival ibaji 26 to 28 April aji agidagi tanü tembangtsü iba sentong ya, aser iba sentong nung shilem agitsü asoshi asen sanaker Reverend Wati Kijo, Associate Pastor, pa o jembitsü asoshi tua agi sentong nung shilem agidagi, pa ministry asoshi sarasadem nung nungitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Yashi aji 27th April, asen youth ministry ajanga ayongba Nungti Lanur sentong tajung ka agiogo, Cadet Fiesta ta aser parnok aji Nungti Lanur ta asüba ya Cadet Club ta angajar, aser parnok sentong tajung ka agiogo, tanurtem tarurtem ajak agi noklang asemsür lir asü, aser kanga dang temoatsü ngua agiogo, aser parnok tanü combine senep nung iba sentong ya tembangtsü, lanur sentong asoshi asenoki sarasadem nung nungi ta atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. 1st to 5th May, Ao Yimsen Baptist Arogo nung Father's School sentong ka asen arogo yagi agütsütsü renemdagi, anungji iba ministry asoshija asenoki sarasadem nung yaridaktsüner. ABAM-i ayongba Ao Baptist Arogo aji Diphupar nung Biblical Church Model angazükshi sentong ta aser Zone 8 aser 9 asoshi sentong ka liasü, aser ibaji 26 April aji yakanü iba sentongji agiogo, asen arogo nung ya toklang tenzükertem aser deacon nem ajak meyokteper parnok nisung 12 tua agi dena tangazükba ngur alogo, iba sentong takok asoshi ja Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Taoba Sunday, aji taruba Sunday, 5th, aji May asütsü, combine sentong lir, aser iba combine sentong nung ya ABAM nungi, ABAM Executive Secretary anir külen, secretaries tem ajak alua agi asenok arogo semdangtsü sentong lir. Anungji, asenok ajaki iba sentong takok asoshi sarasadema atatsü mepishir. Aser iba kasa anogo ya asenok aji NBCC calendar nung aliba ama, aji NBCC Sunday lir. Asenok iba anogo nung yabo envelope lema sen mesarur, ABAM-i dang arogotem ajak den mung tenla agütsür, saka asenoki sarasadem nung yaritsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Duncan Fellowship nung aji 32, April 32ji Mongolbar anogo asütsü, Father School graduates ajak 5 baji nung yangi ken arutsü asoshi mepishir, Mother's Day nung kendentsü noksa lir, anungji Father School graduate tem ajak, aji asenok Duncan nungi aika dang lir, anungji ajak arutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Aji Mongolbar, aji May 30 asütsü, Tuesday, May 32 asütsü, 5 baji nikongdang. Aji senep kidang ya arutsü mepishia metetdaktsür. Asenok jala jabo sütem class 10 aser 12 result tajung adokogo. Jala jabo sütem shinokisa takok tajung ogo, Tsüngremi nenok moajang, nenok nem congratulation agütsür. Ya tanurtem effort dang masü saka idaki tsüraburtem effort tuluka lir. Anungji chirnurtem tajung aniteta takok agütsüba asoshi nenok nem tenüngsang agütsür. Ano tamakok kar lira bangla, aji asenok alimar yimya dang asünungji, ibaji takok asoshi tajemdakdak asütsü, aser meranga bushir. Ano taruba kümji tajungtiba nung takok angutsü, ibaji arogoi sarasadem jadar, aser nenok takok angurtem asoshi Tsüngremi moajang ta, iba tenüngsangji agütsür. Taküma asenok Dimapur Mission Higher Secondary School result aji asenoki metena alitsü südi, exam, class 10 exam nung ajak agi nisung 55 parnok exam agütsü, aser idakji pass asürtemji 42, 42 pass asü, aser 13ji aji parnok aji compartmental exam agütsütsü lir. Anungji parnokja ibaji agütsüra bangla takok angutsü ta asenoki yimlar. Aser taküm ya kanga dang asenok asoshi osang tajung kaji Miss Talijungla Tsütir ta ser ya asenok school nung cashier, school cashier, Mr. Waluinba Tsütir, par jala, aser lai Ao language nung highest mark angu. Asenok asoshi aji kanga dang unexpected temoatsü ka bena arogo, yimya agi Mokokchung lena lir, Impur lena lir, iti basa bena liasü, saka takümji asen school nungi highest marks Ao nung 100 aji ngur külen, aji takok nguogo, kanga dang pelaba metetdaktsür. Class 12 nunga parnok nisung 142 appear asü, first division nung nisung 20 pass asü, second division nung 79 pass asü, aser third division nung nisung asemi pass asü. Anungji school aji kanga dang result tajung nguogo, ano maneni school asoshi sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Ano tanü ya sentong ka lir, substance abuse seminar ta ser Sunday school grade 11 and 12. Grade 11 and 12 asoshi member care ajanga ayongzükba sentong ka tanü 1 baji nungi 3 baji tashi Semeten Fellowship nung agütsü. Anungji Sunday school grade 11 aser 12 shinok lir, idakji yagi adentsü asoshi mepishir. Resource person ji Mr. Maong Jamir, ABAM nungi asütsü, anungji asenoki idakji wagi adentsü aser sarasadem nung bilemtettsü asoshi mepishia metetdaktsür. Idaki gari ana agüja lir, NL 10C 0966, ibaji Bolero gari ka asütsü, NL 10C 0966 Bolero, aser ano NL 07C 9699, ibaji Alto gari ka, NL 07C 9699 Alto gari ka, anungji iba honour-ji kimai ken alutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Asenoki sarasadema ataba ama, tanü ya asenok sanüker asen sanüker Mr. Imtiaküm, pa Christian Ministers License agütsüba sentong lir. Aser iba nung ya ABAM nungi representative parnok nisung asem asenok dangi yoka lir. Parnok nokdaktsü asenok jini parnok nokdaktsü asoshi masüngdanger. Saka Reverend Lipok, Impur nung inyaka liasü, AIM promoter pa inyaka liasü, saka idakji sütia kirkülen, ano tang nungi Nagaland Missions Movement nung secretary inyaktsü asoshi, asenok Aor rongnungi iba ama jenjang tajung otsü ta inyaktsü maongka anguba asoshi Tsüngrem tenüng kanga sanger, aser pa lenisüba nung parnok asem arua lir, anungji parnok asoshi sarasadem nung yaritsü. Ano tanabuba nung Mr. Meren, Pastor Sangtam Tila, pa ya Mokokchung yim nungi lir, aser tang Sangtam Tila nung sanüker mapa teinyakdak, aser Mr. Chuba Temjen, Pastor Padumpukhuri, pa ya Süngratsü, Impur nung aji Sunday School promoter inyaka lir külen, tang aluagi aji Padumpukhuri nung sanüker mapa inyaker, anungji arogo nüngdak asoshi ABAM-i tia nenok asemprongla aruba asoshi kanga pela agizüker ta asüba metetdaktsür. Parnok kuli süba nung aser parnoki shilem agiba nung asenok temoatsü angutsü sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngrem tenüng asanger. Iba temeshi anogo Khrista azü ajanga alangzükba amangba purtem koika Tsüngrem tenüngsanga pa külemtsü asoshi arogo, tamasa menden tenüng nung nenok ajak pela agizüker. Yangi asenok den tetidang akümtsüba aliba Reverend Aiwati, Pastor, Associate Pastor Imtiaküm, aser par kibong, aser Deacon Board, arogo nung full time staff, aser yangi asenok den asen lenir Reverend Lipok Pongen, General Secretary, Nagaland Mission Movement, Mr. Chuba Temjen, Pastor, Padumpukhuri, tanü iba sentong tulu nung asenok ajak külemi longjemdaktsüba asoshi maneni Tsüngrem tenüng asanger, asenok külemi longjemer iba sentong nung shilem agidang Tsüngremi asenok ajak moatsütsü sarasadema amentsü asoshi maneni ayongzüker. Asenoki Kibuba Tsüngrem külemdi. Kibuba tushiang, O nenok kotak tsünglulartem, pa sentsüwangshi aser tashi tenüngsangang, temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibuba yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü, aser iba nung pela alitsü. Kibuba pa temeshi tenla kidang lir. Alima ajaki pa madang ola matoki liang. Atangji Kibuba idaki lir. Ya tanga kecha masü, Tsüngrem ki, aser ibai kotak ki kümbang. Asenok den agiaotsü sentong azünger. Dimapur Ao Baptist Arogo, Mr. Imtiaküm, Associate Pastor, Christian Minister License agütsüba sentong. Anogo 28 April 2024, mapang 10:30 AM. Tekülem lenir, Mr. Meren, Pastor, Sangtam Tila Ao Baptist Arogo, number 1, telok ken number 11, Yisu Tamaremba Chuba, number 2, Laizünga sarasademtsü, Dr. Saku Imchen, Deacon, number 3, Temejaken Choir, number 4, Tenla Bendentsü, Pastor, number 5, kuli agütsüba mapang, number A nung Arogo nungi Mr. T. Bendang Jamir, Deacon, number B nung ABAM nungi Mr. Meren. Number C, Tenzüktsü Ajaba Kuli, Mr. M. D. Aküm. Number 6, license agütsüba mapang, Reverend Lipok Pongen, Director, NMM. Number 7, Tsüngrem o, Mr. Chuba Temjen, Pastor, Ao Baptist Arogo Padumpukhuri. Number 8, tatem ka number 155, Kibuba Yisu ne mulungsang. Number 9, tatem sarasadem telok. Telok ajaki Tsüngrem tenüngsanga kenzüngdangba 11 lapoktsü. Yisu tamaremba chuba, külemi noktaker tendi. Yisu tamaremba chuba, ne mapa nai rendakja, menelim süsa madakja, ne yim kara aidakja, ozü nübur meimchir ajak amanga, ozü nübur meimchir ajak amanga, na atangji sangwa chuba, indokjang tamashiba, ne yimsü tashi tuluba, sayuang ajak lima, ayimsüla kümtetjang meimchir ajak. Ayimsüla kümtetjang meimchir ajak. Yisu yimsü osang tajung, samajang mojing yimsü. Alima kong menen majung, na agisa kümtettsü. Kümtetdakjang nai shimtet malitettsü. Kümtetdakjang nai shimtet malitettsü. Asenok den lai zünga sarasademtsü, Dr. Sako Imchen, Deacon. Asenok den ni Laishiba ka züngdi. Tejen Lai nungi Yeremia, tapu 1, tekong 4 nungi yamai azünger. Tang Kibuba o kü dangi jembia aru. Ni na nü menden nung meyangludang na meteta liasü, aser na masüdang yongi ni na meshiteta yutsü. Kintem dangi ainkar ka asütsü ni na shimtet. Idangji ni ashi, A, Kibuba Tsüngrem, ajiang, koda jembitsü ni makok. Kechiyong ni tanur ka dang. Saka Kibubai kü dang ashi, ni tanur ka dang ta teshi. Kechiyong ni shir dangi na yokdir na aotsüla, aser kechisa ni ne dang meladir nai jembitsüla, parnok tetsübu, kechiyong na kümzüktsü ni ne den lir ta Kibubai ashi. Idangji Kibubai pa teka süngdong, aser kü pang nung kongshi, aser Kibubai kü dang ashi, Ajiang, ni kü otem ne pang nung inoktsüogo, reprangang, tanü kintem madak aser yimlitem madak, atsütettsü aser raksatsü, samatsütsü aser meküptoktsü, yanglutsü aser atemtsü ni na yutsür. Tsüngremi asenok ajak moajang. Sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, tanü iba temeshi anogo nung, ozü tebu ABAM nungi anir, arogo balala, aser fellowship balala nungi, onok senteper yagi ozü pastor, Imtiaküm, koba Christian ministry license agütsütsü sentong tajungtiba nung yanglur tsüngsang mopung kecha tenokdaktsü makaidang, yagi onoki temoatsü angutsü asoshi koi naka sentepa lir. Kibuba, ne nem dang tenüngsang tetushi agütsür, aser ne taoji leniba aginer. O Tsüngrem, ozü külemi, külem amangba purtem aina ka dang, yamai ne tenlaki arua külemner, saka temang timtem mokokmin ajanga, baby kidang, aser hospital balala nunga parnoka taneptsü agina nünga lir ko nai parnok nem taoji sayang temoatsü agüjang, shirnoksa media balala ajanga iba temoatsü agitsü renema lir, parnok nem temoatsü moajang ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, ozü sanaker shiba nai shimteter, iba taba arogo nung, ne maparen aser ne nai nungloktsüba khuret kechisarena ajunga, tajungtiba nungla aoa dang idaka aruba onoki meteta lir. Saka tanü ano balaka pa nem, par kibong nem, wadang tuluba, khuret tuluba agütsütsüsa Tsüngrem nai moatsü nung ne tenüng asangra. Pa taküm tamabai nai ajungketer ano balaka tarutsü, khuret tuluba aser alu tulutiba aser tuluba nung pai inyaktsü nai tashi tasen agüjang, kibong nem kecha pesaprong mesüra mala timtem kecha tarokdaktsüma. Aser ne temoatsü ma nung, Kibuba ne osang aser ne yimli, kopinaka züina aotsü inyaktsü nai maneni taküm tajung moajangma. Aji oda tanü ozü fellowship taba arogo nung, fellowship balala nung, ne temoatsü sentep agidagi, parnoka nai kasa temeimi aniang. Aser tanü balaka tang nungi tenzüker iba sentep sentong tenzüka aodang menden nungi anir, shilem agirtem ajunga nai moajang, temoabai ajungketer ta, item ajunga nungi onok temoatsü angutsü nai yariang. Balaka shiba ne tenzükeri ne o abentsüba lir, temoabai ajungketang, meshitettsür dang, pai jembiba ajungaji na nungi lidakjang, aser iba ajanga yagi tesenteper ajunga temoatsü ngur senshitsüsa nai yariang ni ta Yisu ken nung amokja sarasademera, ya ajakoba nai kechi koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Choir tem ajanga Tsüngrem nüngsang ken atentsü tang mapang agütsür. Tsüngrem tenüng asanger, Hallelujah ken tajung tenoktsüdi, choirtem Tsüngremi maneni moajang. Nisung shia, kechi koda pei temulung nung mulungtet, aji oda agüjang. Saka nungnanga masü, kangshia masü, kechiyong Tsüngremi pela shishia agütsüba meimer. Tang tenla bendentsü asen pastor nem mapang agütsür. Iba tela kizüka sarasademtsü asoshi, asenok ajak ken nokdaka tati. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangba pur koi kati, ne dang telatsü asoshi, ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, oda alijak nung aliba taküm rongsen ajak nungi, ne tenüng asangtsü asoshi bener arudir, teka nunga malir Kibuba item ajak ya nai meshitetjang. Tetelartem ajak Kibuba, arishi nung agüjang, anema aliba taküm moajang. Parnok inyakba nung talubo sadang nai moajang. Aser, kechi rongsen sa bener item agi, alima tatem tashi oa, nai nungloktsüba mapa tulu takok ngua inyaktsü nai yariangma. O Kibuba, shirnoki ne dang telaner saka maka, mesüra bang shirnoki telatsü ano memeteti lir. Parnok mulungjang nunga, na kibur meteta telatsü asoshi, Kibuba, na tianglur angateta kümdakjang. Parnok mulungjang kishi nai lapokjang. Tanü, yangi amangba purtem külemi longjemer iba tela madak, na sentsüwangshila chia, iba tela ajanga ne tenüng asangdang, ne tatemba onok ajak den tena liangdang, Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadem item ajunga, ne mulungba manasang. Amen. Amen. Asenok teloki ken ka tena tadi, ken züngdangba 163. Hymn number 163. Na nungi ontarepi alima süta tukra, na taküm chiyong tsürara tangura. Pa o den bilemtetang, pai ozü tila masür, kibur dangi komerang yangji tokjang. Yangji ta tokjang ma, kibur dangi komerang yangji tokjang. Mati dangi yamala, pai na anitettsüsa. Kibur dangi komerang yangji tokjang. Nema nung timtem kora, nai aneptsü mokokra, ne nela temeim kama kai kümraba. Ne timtem pai meteter, pai aneptsütsü akok, kibur dangi komerang yangji tokjang. Yangji ta tokjang ma, kibur dangi komerang yangji tokjang. Mati dangi yamala, pai na anitettsüsa. Kibur dangi komerang yangji tokjang. Ne tsüchirtem arudang, na tasü mai teliba, nai mepiba pai langzür bilemtetang. Na asoshi lenmang ka lapok. yamji tokja. Yamji ta tokjangma, kibur dangi koperang yamji tokja. Mati taki amangra, pai na anitettsüsa. Kibur dangi koperang yamji tokja. Iba tashi dang südi. Sentong nunger number 5, kuli agütsüba mapang. Number A nung Arogo nungi Mr. T. Bendang Jamir, Deacon. Number B nung ABAM nungi Mr. Meren. Number C, tenzüktsü ajaba kuli Mr. M. D. Akük. Iba ya kaken kaken ta arua agitsü, tang mapang lapoktsü. Dimapur Ao Baptist Arogo nungi Mr. M. D. Yakam, Associate Pastor Taba asoshi kuli yamai agütsür. Mr. M. D. Yakam, Jangki Yimtsüng nungi, aser taliangba Losang, aser Yimkong Nokchela jabaso lir. Pa 2nd September 1982 anogo aso, aser 30th March 1997 küm Alijan Baptist Arogo nung Reverend Alem Jamir ajanga tzüsena arogo nung tsüngsem tajung ka aküm. 1999 küm class 10, 2nd Battalion NB High School Alijan nungi pass asü, aser 2001 nungi 2005 Bachelor of Theology Allahabad Bible Seminary, Uttar Pradesh nung azüng. 2005 nungi 2007 küm Clark Theological College, Ao Alijan nungi Bachelor of Divinity renem. Aser 2007 nungi 2009 tashi Chuchuyimlang Baptist Arogo nung Youth Director mapa inyak. Iba sülen Saint Thomas College of Nursing, Kerala nung 2009 nungi 2010 tashi Associate Professor mapa inyak. Aser 2010 nungi 2012 tashi Union Biblical Seminar, Pune nungi Master of Theology renem. 2012 nungi 2017 tashi Bethel Bible College, Andhra Pradesh nung Associate Professor ama inyak. Aser 2017 nungi 2021 tashi Doctor of Theology, Eastern Theological College, Jorhat nung azüng. Pa tang dissertation tezüludak lir. 11 December 2013 küm, Dibuya Yimtsüng nungi atianu Ai Chuba Yimjen aser atianutsür Abenlar Jala, Alila Yimjen den kibong aküm. Aser tenanem Jala Jatisen aser Jabaso Lensur Moaja lir. 1st May 2021 nungi tanü tashi Dimapur Ao Baptist Arogo nung Associate Pastor mapa inyaka arudagi. Pa taküm nung arogoi kecha tashi shitsü makai kanga temulung lemteta inyakba angur. Iba den lai o tesayuba aser tenzükba wadang nung arogoi temulung sadang lir. Item kuli ajanga Mr. M. D. Yakam Tsüngremer tenzükba wadang asoshi tanü 28 April 24 anogo Dimapur Ao Baptist Arogoi Christian Ministers License agütsütsü asoshi tetemsü ta kuli agütsür. Tsüngremi tenzüker taküm aser pa wadang maneni dang moajang. Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung kuli ser, T. Bendang Jamir, Deacon. Ao Baptist Arogo Mungdang, ABAM kuli, Mr. Imtiakam, Pastor, Dimapur Ao Baptist Arogo, Christian Minister License agütsütsü kuli per angutet nung, ABAM Church Advisory Board senden 8 February 2024 lemtet number B4(E) nung ajemdaker, pa nem Christian Ministers License agütsüba tanü 28 April 2024 nung ABAM-i kuli agütsür. ABAM License Committee tenüng nung, Nüngshimren, Pastor, Sangtemtil Ao Baptist Arogo. Kanga pelar. Temeim sentong lenir, akümtsübo aliba ABAM nungi Christian Ministers License Committee member tajungtem, sanaker Reverend I. Wati Jamir-i anir külen, külem tenzüker tajungtem aser amangba purtem, nenok ajak den ni aser ozü kibongi tamasa asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Arogo ajanga kuli agütsüba nung ajak apensa lemsateper asünung, ni tenzüktsü ajaba kuli tatsü agidang lemsateptsü sarasadema nokdaker. Kü lanua nungi theology zünger Kibubar wadang nung full time tenzüktsü tejangrabaji liasü. Aser yamaji iba tenangzükba aser tejangraba nung lia arudang Tsüngremi lenmang sadem malapokja, 2001 nungi tang kuli agütsür ya shiba ama, 2001 nungi tenzüka theological studies aji zünger külen Tsüngremer tenzükba wadang balala nung inyaka aser tenzüka arogo. Aibensa iba tenangzükba agir lia aser tenzüka arudang, tatidang timtem jenti arogo aser ajangshiogo. Saka Tsüngrem teyari aser taochi agi pai len aniadang item ajak kokteta, tanü tashi pai len anidar. Iba asoshi Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Yamaji tanü Dimapur Ao Baptist Arogo nung Associate Pastor ka ama tenzüka arudang, Tsüngremer wadang tali tesademba inyaktsü asoshi, arogoi yimli tulu agütsür külen, ano tanü nungi tenzüka wadang khuret tuluba aser teimba bentsü lir. Anungji, nenok ajaki tanü tashi koda shisatsü tajung agüja, aser sarasadem nung nungita arudagi, anosa maneni, ni aser ozü kibong atema, aser tenzükba wadang asoshi, nenoki maneni yariang mano ta mepishia, iba tenzüktsü ajaba kuli tatsü agi lemsateper. Tsüngremi asenok ajak moajang. Sentong number 6, license agütsüba mapang, Reverend Lebok Pongen, Director, NMM. Tsüngrem taochi nung asenok ajak yangi arua lir, aser pai tenyaba angatsü asoshi iba temeshi mapa inyaktsü nokdaker. Küm 30 tashi ABAM nung iba mapa ya inyaka arogo. Jentibur Christian Ministers License ama, missionary commissioning ama, ordination ama, inyaka arudang, teti kü mulungjang nung langka ka asünangbaji, kasa todang asütsüang, shitakba sama alirtem ani arutsü. Ibaji sa bilemer. Christian Ministers Alliances agütsüba ya sama alirtem kümzüka, baptitsür külen Yisu dang ya anitsü asoshi ordinances mapa inyaktsü atema agütsür. Tanü ama asenoki temeshi mapang agidang ya, asenok ajaki iba ya ama mali. Asenok talisa Baptist ya amangba pur ajak putir kaka lir. Asenok ajaki sama alirtem ani arutsü. Aser Tsüngrem dangi anitsü asoshi remind asüba anogo ka südi. Ni ya Tsüngrem asoshi kechi inyaktsü? Iba temeshi mapa inyakdang, iba ya bilema, ni ya nisung koika Khrista dangi ani arutsü, ibaji bilema sarasadema mendaktsüner. Yangi adianu Pastor M.T. Aküm stage kena arutsü mepishir. Lai ka yamai azünger. Luk 24:47 nung. Aser Jerusalem nungi tenzüka kin ajak dang temulung meyipa aser temenen tatokba pa tenüng nung sayutsüngitsüla. Pa tenüng nung sayutsüngia baptija Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi iba mapa asenoki inyaktsü. Mr. M.T. Aküm, na sangnükba khuret agizüka, sannüker mapa inyaktsü, aser santem mesütsü, Tsüngremi ajaba tejangja meteta lir südi. Iba license agizüker, Tsüngrem aser nüburtem meima ochishia tenzüktsü, aser tenzükba mapa nung kümana osa tenzüktsü nangzüker asü? Kanga pelar. Sarasadem aser lai bushiba nung mapang teperi agüja, santem mesütsü aser anüktsü, Tsüngremi nungloktsüba apensadakja, Khrista aser arogo tenzüktsü nangzüker asü? Kanga pelar. Ne tenangzükba Tsüngremi moajangma. Arogo tenüng nung deacontemi langzütsü, anungji deacontem ajak ken nokdaktsü mepishir. Khristar arogo yangluloktsü, aser tashi ita kümdaktsütsü asoshi, iba license arogo nem agütsür. Anungji arogoi iba license ama ali tashi, pastor den süngbu apua, ama litepa, par kibong nüngdak ajak nung yaritepa alitsü, Tsüngrem aser arogo tsüngdang nenok deacontemi nangzüker asü? Kanga pelar, amentsü. Item tenangzükba ajak shitak ta agizüktet nung, Mr. M.T. Aküm, Dimapur Ao Baptist Arogo nung tanü Kibuba küm, 28 April 2024. ABAmi iba license Tebu Tsüngrem aser Yisu Khrista Tanela Temeshi tenüng nung agütsür. Ao Baptist Arogo Mungdang, Christian Ministers License, iba ya English nung dang lir, asenok Aor atema nung masü, saka Tsüngremi nungloktsüba ama, alima tatem tashi, sama alirtem aniarutsü asoshi, iba certificate agütsür. This is to certify that Mr. M.T. Aküm, Associate Pastor, Having found satisfactory evidence concerning Christian life, ministry, and knowledge of the Bible, the ABAM, through the Church Advisory Board, hereby licensed him on this day, the 28th April 2024, at the Ao Baptist Church, Dimapur Ao Baptist Church, to perform ordinances of the gospel as long as he remains in the ministerial office. Executive Secretary aser Church Mission Secretary sign sa lir, iba ya Tanela Watang benarutsü asoshi pela shishia ABAM-i agütsür. Deacontemi sign sa lir, kuli agütsüba nung, aser ABAM tenüng nung, Reverend Lebo Pongen, Mr. Chuba Temjen, aser Mr. Nungshimen ta onoki iba ya agütsür, par kibong rangpeni iba pastoral ministry aser ministry anaktsü ali nung kinungtsü alila ken nokdaktsü mepishir, aser committee membertem pa mokrom alidang onoki nemita sarasademtsütsü. Sarasademer, sanüker tajungsang kümtetdakba Yisu, arogoi yongyaseta aser sarasadema ataba, anogo tajung, sentong tajung, nai asangsang nung moatsüba asoshi, ne nem konang tetushi ajak agütsür. Yangi nai mezüja shimtetba Mr. Imtiaküm, Associate Pastor taba, nai pa taküm jatet aser nai ajaba tejangja ola angashia, pai na tenzüktsü nangzük aser ajiuta, sanükba mapa nung amdaker mapa takok tulu ngua inyaka arudar, iba mapa asoshi ne tenzükeri ne nem tenüngsang maneni dang agütsür. Tanü koba tenyaba mapa tapensaba nung teperiba nung inyaktsü atema, tula asoshi ABAM-i tapensaba nung teperiba nung ne tenüng nung semtsür. Iba ya konang tetushi ka masü saka tanelar khuret ta angateta, anünga aliba arishi anogotem nung mapangtem ajak nung bendanga kecha tenzüktsü, temaba nungi Tanela Temeshi balakati moaja semdanga nai nakang ni ta sarasademtsür. Sanükba wadang kanga dang tulu asünung, pa taküm kechisarena nung anünga punga tiyutsü, tanela nung, alirongsen nung, aser shi nung nai maneni pa taküm ajungketa moajang ta sarasademtsür. Kotak nung aliba Oba Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo nung aliba Khristanpur ajak asoshi Kibuba ne nem tenüngsang agütsür. Ne sentitsü ajanga alangzükba amangba purtem, kui ka lir, tantsü tapu nungi shir, tanurtem, Kibuba Tsüngrem, ne temeim nung akanga alitsü, Kibuba ne taochi agüjang. Kibuba na asoshi aliba Yisu nütsüng taküm kaka asütsü, Kibuba nai Dimapur nung aliba Khristan purtem, Aortem, Kibuba nai maneni asen den shidakjang. Arogo maparen, tanela maparen ajak nung Kibuba Tsüngrem, ne chirtemi shilem tajung agitsü. Kibuba Tsüngrem ne tenzükertem den telongjem nung Khristan arogo yangertsü, Kibuba nai nütsüng ajak moajang. Aser yamaji tanela nung temenen temang akoktsü ne taochi agüjang. Aser iba Dimapur arogo Kibubai maneni tanela nung semdanga moajang ni ta sarasademer. Oba taküm Tsüngrem, ne ken nung toktsür, sama alirtem ani arutsü, Dimapur nung dang masü, Ao dang masü, saka shinoksa ne tang magi pila lir, parnok ani arutsü asoshi, Oba nai ne lar amshiang. Tanü agi balaka, pa ajanga Kibur Yisu, ne Tanela Temeshi nung Jentibur kümzüktsü asoshi nai pa amshiang. Par kibong moajang, arogo moajang, aser jentibur kümzüktsü asoshi, Oba, nai nelar amshiang ta mishiteta sarasademer, nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi Dimapur Ao Baptist Arogo, Pastor Imtiaküm aser par kibong maneni dang moajang. Sentong dangi arudi, Tsüngrem o benarutsü Mr. Chuba Temjen, Pastor, Ao Baptist Arogo Padumpukhuri. Tsüngrem o arudang asenok ajak ken sangsalema nokdang atadi. Tang mapang agütsü. Mapang kümzüktsü atema ni shinga greet maser, amentsü junger. Tanü ya sanüker tila ka nem, sanüker tulusang Tsüngrem tenüng nung, sanüker tulusangi melaba mapa inyaktsü atema license agütsüba anogo asünung, ni sanüker tulusangi asenok koma koda anir ta asüba o ka agi lemsatepner, anungji ni Tenüngsang Ken 23 to, asenoki mokosto agia koka lir saka ano tali jangjatsü atema ni yamai azünger. Kibuba kü sanüker, ni kecha ya manüngtsü, pai ni remlanu rongnung mejangdaktsür, pai ni tzü tasüngtet anasai anir, pai kü nela süngzükdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung pa nüng atema anir. Hao, ni tasü amang ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür. Nai kü tsükchir jakdang kü madang chiyungtsü langpang renemtsür, nai kü kolak nung tutsü mezütsür, kü marok moshia lir, atangji tajung aser taochi kü arishi tepiyong kü sülen anidaktsü, aser ni Kibuba kidang teti alitsü. Iba laishiba angatettsüba ya, asenoki sarasadema aser kümdanga, bilemdanga, shisadanga mezüngra aiben asenoki iba laishiba ya mangatet. Ni ABAM nung Sunday School Coordinator mapa inyaka lidang, ABAM-i Sunday School kaket to zülutsü kü nem nungloktsü. Aser iba mapang ni question ka kü temulungjang nung teti alibaji nenok ya asüngdanger masüngdanger ar. San ta asüba ya, Ao oshi nung etymological meaning tetezü ya kechi ta ni bilemdang. Aser ni metetba kü tesayurtem, seniortem, tantsür tamburtem aika dang asüngdangogo, kodaser san ta aja ta asüngdang nung, tantsür tambur tsürabur shinga ya kü dang iba tashiji, iba tetezü ya meshiteti lir. Tetezü iba ya asen, asenoki metsüba shiruru masüba jagi ta ni angateter. Imported tenüng ka, puratetba tenüng ka ta asüba jagi san aser sanüker ta asübaji asenoki aji tekolak nung ya click masür ta asüba agi ni amanger aser ni bilemer Tenüngsang Ken 23 ya jangja mangatetbaji iba ya ka asütsü südi. Anungji tanü koba asenoki sanüker san ta techir, iba yabo imported, borrowed idea, concept ka dang lir, tamajungbo masü, saka asenoki züngzünga aroka mangateter südi ta, aji aibensa shisadanger. Anabuba nung asenok mental roadblock kaji, Laishiba ya Middle East culture sobaliba nung aser parnok oshiben nung zülu aser cultural frame of reference ji Middle East countries tem ya lir, America, London masü. Saka tiakar maka Yisu osang tajung ya külenjang timba mi jangruteta arua asünungji, parnok context nung zülua liaka, asenok European nunger talisa America nunger sobaliba agi aleper iba osang tajung ya asenok dangi aru. Anungji sannüker ta asüba concept ji America nunger ya angatetba ja shitak masüji, kechiba süra parnok ya Israel nung sanji nüka melidang asünung, asenok aiben Tenüngsang Ken 23 asenok kidang maloka aliba nungdo, scenery tajung, lenmang tajung, kanga dang jangratemtsüka sentsüwangshia zülur, iba Tenüngsang Ken 23 yasa maloka ni angur. Aser ni tang Laishiba ya jungjunga züngdang nung, pictograph ji tera aibelena lir, anungji tanü itemji ni asenok dang tera rateta shitsü merangtsü. Ano roadblock tanga ka na lir aser aika dang lir saka ni tanü yangi sentepa aliba Dimapur Ao Baptist Arogo nung aliba amangba pur ayongzüknabaji iba ya lir. Asenok tanü jala jabasotem ya education system ya nenok ya ken reprangdangang individual rights nung emphasize asüba education agütsür. Aji tanübo iba ya mejembitsü, saka akidang tsürabur mapang aser onok lanua tashi nung lokti rights kümzüka yutsü aser lokti kechi ashir iba do tashi anga alitsü merang saka tanübo lokti jagi individual rights ji protect asütsüla ta olda kümer aliba sobaliba aji West nungi sa aruba tanü asen jala jabaso iba nungji anir asünung Tenüngsang Ken 23 ya züngaka parnoki tera olda agi angatettsü. Asem pezübuba nung, tanü asenok aliba lima ya linear perspective, aser linear philosophy. Na sen lakh ka lira, lakh ana akiner, ki ka lira, ana sener, kari ka lira, ana akiner, asem akiner ta, linear, progressive, ka nungi ana, ana nungi asem ta asüba asenok mentality ajakba ya yangi tune in sa adoker. Anungji asenoki hao ta shia, nunga ta shiaka, asenok we are totally sold out to this crony capitalism ta jariba dang ya. Tia karma ka ajiago. Ta sagi, asenoki iba Tenüngsang Ken ya azüngyonga, item perspective to correction maki. Asenoki item noksa tangoka aliba to purposefully mindokra bangla, we are missing the whole point of this scripture. Tenüngsang Ken 23 angatettsübaji aji talangka lir. Anungji, asenoki tanü item to indoker külen, Laishiba Tenüngsang Ken 23, Yihuda nunger, Ibri nunger context, par tensa jagi kechi ashir aser tetezüji kechi ta asübaji, tanü ni ka na aritoba, yamai ya tangatetba agütsüner. Kibuba kü sannüker, ni kecha ya manüngtsü. Pai ni rem lanur rongnung mejangdaktsür, pai ni tzü tasüngtet anasai anir. Rem lanu ta asüdang, Langpangkong lenmang nung highway nung rem tasüng adoka aliba do, imagine aser ni, mesüra Mariani lenmang nung highway sünga, paktem o, rem lanu, süngdong lidong greenery do, imagine aser. Aser ano Laishiba mesüra noksa, Laishiba iba Tenüngsang Ken zülua aliba ya asenoki kodang ni mezüng shisema ma do. Item do reprangdir, America nung meadow, tenem jangratema full green aliba to noktaker, yangto Yisu noktaker, aji san ka azür aliba noksa to dang imagination aru. Laishibaji ken züngdang nung aser Israel nung sarbangla topography ya koma ta ken question asünung, we are missing the whole point. Aser ni taobo modang saka video nung reprangba agi, ya Judean wilderness context nung zülua asünungji, semi-desert area. Lungsang dang, aser tenem ita lir, aser yangji yangi aiti laka lir, tatsüka or aiti laka green a masü, joko anui pusa pur takonger dang, terara jokshi jokshia lir ya. Pasture, green pasture ta yangi Dawidi zülutsü alibaji ibaji adi ya. Anungji, iba ya asen lima ama mesüra European lima nung pasture pura greenery aliba imagination nung to züluba masü saka, tanü yangi ka tatsüka orji ano ka ta aliba dang Dawidi rem lanu rongnung ta asüba tejangjaji iba lir. Yangi tanela lessonji kechi ta asüra bangla na, atianutem iba ya lir di. Ni sanaker mapa inyaker, ni ya arogoi ita sen tajung agütsürji, I don't have to worry for 1 month. Ni Yisu dak junga amangang, tamang, tenzükang, tetenzük, ni ita sen month ka dokosa angutsü, aser ni ita ka chiyungtsü janga aliokar yuakar. Ni Tsüngrem dak balaka depend masüyonga, tanüba chiyonger alo, taong nunga tur kübutsü ji to sürutsü lir, ni aji chiyungtsü. My next meal is guaranteed. Guaranteed ao nibo alitsüba sa o. Dawid santem ya yamaji masü sa di. Yangi ka arena angur, aser lenmangja mejungra, tatsüka orang ano kaja angutsüba. They had to depend 100% on God for the next meal. Dimapur nung aser asenok talisa town nung alirtem, semchi semnurtem achitsü tashi renemtsü akar, semchi semnur alitsü ki yanglutsü akar. Now we are missing the whole point. Aogo tesütsü ta mashir sütsüang. Ali rongsen asentsü agi, asentsü sena aba rongsen agi yanglur lira, kikümdong nung ameter, "Thank you, Lord, you are my shepherd," ta tanü tenla kidang ya senshir külen worship. Tanela Temeshiji ner kikümdong dangji ata alitsü südi. Saka bendera kiraka masüla nungi bendena ali rongsen bendener külen kiji yangerteta lira, it's time to say, tatok agüjang ma no Yisu, I am missing the whole point. Anungji, iba ama context ka nung, asenoki kodaser Tenüngsang Ken 23 angatettsü. David atemabo, it was kanga dang precarious situation. Asüng indangji masü, tang nung chi chiyungtsü mejungtsü aji memetet. 100% Yisu dak depend sür aliba. Item ama situation nungi Laishiba adokba jagi, tanü iba Laishiba azüngdang temoatsü angur aja. Tanü tenük nungi nüksalubaji ima context nungi adokba agi aja. It is not the picture, the pictograph that we have in our living rooms today. This is a misleading pictograph. Rem lanu ta asübaji, tanep chiyonger, tang nung chiyungtsübo maka saka, Kibuba kü sanaker asüng ta shitetba dangji, tamanger chichiba, san chichibaji ibaji lir. Anungji iba Laishiba azüngdang, asenok ki tajung nung mener, kari tajung nung mener, chiyungtsü kümsa küm achitsü guarantee sen nung, bank nung sen talubusa yur azüng nungbo, aiben masü, we will definitely miss the point. Asentsü yima, ochi sen sürabangla, kodakji tonga, Tsüngrem tenüngsanga pela, na ner kidang jangratema alitsü, aji oda mesürabangla, asenoki Laishiba ya azüngyonga, mangatettsü aser oldang angatettsü. Quickly, ano ka, ni shiner, aser kaji tokong asemba ya lir. Pai kü nela süngzükdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung pa nüng atema anir. Temeshi lenmang ta asüdang, kinang picture ji again. Aser noksa nungdo again. Lenmang tuluka sadem sadema lir, sentsüwangshi keter Yisu dak do, sando anir, temeshi lenmang kanga dang clear. Only one way, tunnel. Lenmang ka dang, kanga dang jangratemtsüka, aiben iba noksaji picture agi angur. Saka Hebrew oshi nung, aser Hebrew text nungji kodang arbangdangdir, temeshi lenmang ta asübaji, Hebrew word nung circles ta asür ya. Circle. Lenmang ta asübaji one way masü, two way traffic a masü, it's a circle. It's like a maze. Itai, nai petang nayar. Ashisaji asenok West nung indang tebilemdangba ajak ya arur. Theology ajakji yangji dang arur asenok. Asenok 1 plus 1 is 2, 3, 4 ta progressive sa winner. Anungji asenoki aiben iba lenmang nung, temeshi lenmang ta asübaji, Tanü yangi asüng yani ta asenoki temaba jagi dang toner dang ashi. Laishiba nung Dawidi agüja aliba temeshi lenmang ta asüba yabo, nai jen nai ya tejakleni aoba ne. Tanü ni temptation ka, metemer ka dang o tamajung ka shitsü ni mashi. Praise the Lord, Tsüngremi ni yariogo, ni tamanger tajung ka amai ni jembiogo. Iba minute seyir külenji ano asüngbo kasa situation ajurudang ni alangtsü oa do ta asüba agi temeshi lenmang ta asübaji. Nai yashi kokorji tanü akoktsü ta masü de ji. You can fall anytime. Na metsüdaker alangtsübaji anytime. Ni pastor tuluba, sayutsüngir tuluba, tamanger tulubaji ni asütsü akok, saka ni asüng pentera kirak dang office nung temak ta lua tsüktsübaji ana nung dang kar ta Dawid agi shiner. Aser santemji aji oda, they move around in circles like that. Chiyungtsüji bushia bushia, aser karbo tsükeraji, sakli ano tuli ta. Temeshi lenmang ta asüba ya full of temptations, difficulties. Temela masü, butter coated Christianity, asenoki social media nung anguba, iba ya real biblical Christianity baji, iba ya masü ko, temeim amangba pur. Anungji, temeshi lenmang ta asübaji, yangi tenlaki tenla sentong ya senshir, asenok kima ya lodang ashiko temptation ajurutsü nung karbo. Anungji, asenoki temeshi lenmang ta asübaji, it is not one way traffic, it is like this. Hebrew shi nung, temeshi lenmang ta asübaji, in circle. Lunga, lunga, lunga jajar. Tanü shidak alitsü asüngbo ni alangtsü oa do. Anungji Yisu nai ni yariang mano ta ajemalua 100% Yisu dak depend asüba, sanüker dak depend asüba, tenzüker aser amangba purtem südi ni ta asübaji, ni tanabuba tetezü jagi asenok ayongzüker. Asembuba nung, hao ni tasü amang ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, ne mechi aser ajokaki ni senepdaktsür. Yisu nütsüng 12 to ken bilemdangdi, ni fast forward dang südi, mapang talang ka aor asem. Yisu nütsüng 12 nung nisung ka dang, Johan dang persecution majuru. Tetezü ajurur saka pabo natural death, pabo tambur küma sasüta asü. The rest 11 to kodang reprangdangdir, Yisu akaba agi tasü amang lenmang nungji purposefully, intentionally parnoki jaja. Asenoki Yisu ajururji ni government mapa ka angu, asenok tanela spiritual narrative ba yangji lir no tang ya. Ni Yisu ajuruba agi Tsüngremi alirongsen nung tum ta jungkot, and I'm so happy, I'm good. Nothing can go wrong now. Yisu ne den lir. Iba theology ya na, again, the Western lineal philosophy. Laishiba nungbo iba yabo mali aja. Yisu ajurur külen Yisu nütsüng otsütemji kodang reprangdangdir, tasü amang lenmangji parnoki purposefully dang shimtet aser maka maiti dang timtem lendong jentia kia nisung 11-i ni amanger tanela temeshi alur timtemja asüng na timtemja koda Yisu ya parnok dang share litsü nung saka parnoki Yisu kecha masü ja ni timtem munga, ni ajem ajem masü yonga, ni ki kaji mesütetdonga, ni corruption busa meyaktsü ja kecha masü, ni kari tejen ka ya, ki tejen ka nung ya dang lia, na ajurutsü ta. Parnoki shila süng tanü ya. Parnoki tanü Yisu tenüng sentsüwangshidaktsüla süng. Tasü amang nung, lenmang nungji asenok shinga mejajaner nung, saka jajatsüba sa asenok ajak. Anungji, yangi Dawidi asenok nem, tasü amang lenmang nungji asenok jajatsübaji kanga dang tongtibang lir aser, tasü amang mapang nung yang Yisu asenok den tena aliba meteter. Joko graduate ser, theology zünger graduate ser küm 30-buba nia Tsüngremer wadang full time ministry nung tenzüka liyonga arur. Aser tang ya Padumpukhuri alur joko küm anabuba jungti aser ni yangi Dimapur nungji oda tazüng tashir takar tulur jenti ali asünung, ki ita shia ki kaka nanabo semzüka ta sür, na asenoki meshiteta sarasademtsür. Ni question ka kü mulungjang nung asüngdangbaji mapang tatsüka joko küm yangi alur külen. Ni kibong kümer küm 17-ba running lir tang ya. Aser kinungtsü kena lir, joko ki tibuba nunga lir, Paraki aser arogo ya agütsüba ki züngdang nung ki tibuba nunga lir. Ken bilemtsü agi oda temulung ashiranga bilemer. Metemer secular azünger tulur kümer, business inyaker takar kümer ki ayi sa lir. Kübutsü dang aser ozü tanur dang tanü tashi ya ner ki ago ta ashitsü maka asünung. Temulung kangabo nüksalar aonung ya na, temulungji zürba aor. Jenki atena mesüteter. Jendang atena maka. Saka Tsüngremi, Tsüngrem Tanela Temeshi atenbaji ni mapang ajak nung meteter. Makamaitba tia ajurudang Tsüngrem Tanela Temeshi tatenba, ni sayutsü ngidang, ni sarasademdang, ni liba lirudang, idang jang tejangjaba meteter. Ki talitsü meliaka, I know. Tsüngremibo ki kabo sarasademtsüdar, ni atema kotak nungbo ki tajung ka angutsü ta ni bilemer. Anungji, yangi sanükertem dang masü saka amangba purtem, ki tajung saliba, kari tajung nung amenba nungji, temulung melemli saka Yisu atema purposefully, intentionally, na kabaji, na ya agütsütsü magütsü. Na atema, aser tanü Naga nunger tamangertem atema, talisa town area tem nung alirtema, can you sacrifice something? Ashiko kar atemabo, mashi mashi liba lirua office nung arur temanobo, na aka itba ajanga, nisung noklang aika makamait tasü amang lenmang nung jajadaktsü alitsü südi, Tsüngrem dang, na iba nisungji süra, tatok meshiang mai, Tsüngremibo tatok agütsütsü. Aser nai tang mapa tajungji inyaktettsü do. Anungji timtema lir Mother Teresa ama, lepertem den külemi kümo shidokja mejangdangang, pai Yisu den mejanger ama bilem. Nibo ken contact ka lir lepers den. 2003 nung, Rajasthan nung ministry inyakdang, ozü tanishiri ni leper colony anir, aser iba aonungji leper-i sorjokba chiyungtsüji ajizüba aobaji, parnok den salamer ni do tesüngmangtsü. Kechi koma dang bilemraji, aser tang pa aonungji yangji chiyungtsüba, semba süta chiyungogo ja, saka ozü lenirbo kecha tarendakba tila ka ta mali jangra tema chiyungba angudang, ni ya kechi aka, ni ya shiba aka ta, ni ya yangji temulung meyipa recommit asüba mapang tajung ka liasü. Anungji, temeim amangba purtem, Tenüngsangken 23 angatettsüba ya, na sensaker purposefully kümang ta asürba masü saka, na akaba tajungtiba agi timtemertem yari nungba tasü amangji ashiko na atemabo iba jang asütsü südi. Kechiba süra, yangibo ni amanger tanü yangi mena lirtembo, taonung chiyungtsü maka tabo asenok shinga mali, temoatsü ka amai saka makümdangra adak atem ka asütsü iba ya. Taonung chiyungtsü mali nungbo nai Yisu dang sarasademla do. Asüng na chiyungtsü maka asü nungbo nünga jepa nai sarasademla ko saka asenok chiyungtsü ya guaranteed ita ka atema, küm ka atema, peria dang yutsü aliba agi, Tsüngrem dang asenoki depend masür ni ta asüba iba lai tesayuba agi asenok ayongzüker. Aser ano ka ni yangi ayongzüknübaji pai lir, tanga jiodang yutsüdi, mapang talangka aor. Atangji tajung aser taochi kü arishi tepiyong kü sülen anidaktsü. Asenoki zülua akaba ama, Tenüngsangken 23 nung zülua akaba ama angateta asenoki inyakra bangla, Hebrew meaning baji, tajung aser taochi agi na meneparitsü aser goodness and mercy will chase you down. That's a Hebrew meaning baji. Goodness and mercy will chase you down. Arishia meneper naji nüngettsü tajungi aser taochi agi na meneptsü. Ali rongsen agi menepang asenoki akiner. Arishi talang agi menepang asenoki akiner. Ki aika palatial house, homes tem asüba agiang asenoki menepdaktsüner. Kari tajungba, tuluba, kinunger shia kaka ataba agiang, iba temoatsü jagiang menepdaktsüner saka for David, that was not the thing. Saka pabo, taochi aser tajung, tetezü takar küma, jangratema famous tabaji masako saka, nai timtem arema, mokokmen arema, Tsüngrem mapa, Tsüngrem den anidakba agi, aser na san tajung asüba agi, aser san nüker tajung sülen anidakba agi. Taochi agi sünga alitsü aser tajung agi na sünga alitsü aser iba jagi na menepa melangitsü ta aser jangratemtsü na, laishibaji kodang ajiu ta. Asenoki bilemba ya ken indoker külen text laishiba jagi kechi ashir ta asenoki kodang reprangdangdir kanga dang jangratemtsü otsüji lir. Ni tatembang nung ayongzüknübaji pai lir. Chhattisgarh nung yakümküm Pastor Vinod, par jala küm 13 aser kinungtsü repranga, pa züksetba do nenok ya onger monger, shitakba züksetba odi ado. Jala küm 13 aser tebutsü repranga pa zükset ado. Aser par kibong atema, Kibuba kü san nükerji sa waji. Kibubai san junga nüker naji saka Yisu ya kümkümbo taochi mali ama yako. Kecha kia manungtsü taji azüngerko par kibong ya saka parnok atemabo meaning ji tera twist adoker. Tanübo asenok chiyungtsü peria lidang, sen peria lidang, kecha kia manungtsü ta asenok ya shir saka iba ya chiyungtsü aser sen atema masü. Tanela nung ani ta asüba Tsüngrem oi asenok ajak ayongzüker Tsüngremi moajang. Kibuba Yisu Khristaji asenok tamanger shia taküm dak kibur südaktsütsü Tsüngrem o tulu koba asenok nem angana agütsüogo. Tsüngremi sanaker taküm moajang. Tsüngrem o asenok ya angashiba ama Yisu jidang asen taküm nung sanaker Kibuba kümdakja asenok taküm alitsü maneni ayongzüker. Teloki, kenzüngdangba 155, Kibuba Yisu ne mulungsang. Iba ya asenok ajaki bendanga agüja commitment song ka amai, asenoki külemi noktaker tenti. Kibuba Yisu ne mulungsang, ne sentong ama ni anguja, pua teper na ni ajungli, ni bendanga agüja atar. Kibuba Yisu ne mulungsang, Kibuba ale ni tentana, rejeba mali tangshitokja, ni nem atsüngdang mogrema lir. Kibuba Yisu ne mulungsang, yirua nular ni aria, ain tashi aja ne meyong lir, kü takongshia ni Sentong number 9, tatem sarasadem telok ta lir, asenok den onük kar bena sarasademtsü lemsateper. Asenoki sarasadem aruba ama, Tsüngremi iba sentong moatsüba atema asenoki tenüngsang agütsütsü, Tsüngrem o koba asenok dangi arogo, asenok yangi koika sentepa lir, tanü nungi shirano balaka asenok taküm nung Yisu Khristaji kü sanaker, kü kibur ta asenoki nangzüka, pa o nung asenok alitsü, asenok ajak benanga agütsüdi, asen sanaker ajanga, arogo teinyaktsü sentong nem kechisa tanep zünga shiogo, tang asen arogo ajanga Kohima Ao arogo nung revival, aser ano Ungma arogo nung Boys Revival tang koba takidak lir, item ajak Kibubai maneni semdanga moajang ta shitsü, aser upcoming sentong nem kechisa lir, item ajak nung Tsüngremi yariang ta asenok ya shitsü, aser tatem küma amena asütsü asoshi, asen Pastor Reverend Aiwati, pa dang asenanger telok ajaki sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na dang sentsüwangshisang. Onoki ne dang sarasadema ataba, tanü iba temeshi anogo, yangi ne chirtem külemi longjemer, Kibuba na külemtsü, ne tenüng asangtsü, nai moatsüogo, iba sentong nai moatsüogo ne tenüng asanger, ne sanaker Mister India Küm aser par kibong, Kibuba Tsüngrem, nungloktsüba mapa, temeshi mapa inyaktsü, koba Christian Ministry Alliances, Kibuba moatsüogo, Kibuba nai pa taküm par kibong, tanela nung ajungoda amshiang, aser yamaji, na sentsüwangshi asoshi, tanela wadang tuluba inyaktsü, Kibubai, ne sanaker taküm kibong nai maneni amshiang, nai moajang. Tapa arogo nungi counselortem koika Kohima arogo nung revival agidar, Kibuba tanela temeshi maneni semdanga moajang. O Kibuba Tsüngrem, tanelatem jenti ne dangi arutsü nai mapa inyakang. Ungma arogo nung ano koba Boys Revival lir, Kibubai maneni semdanga moajang. Aser ano yangi arogo nung sentongtem koika renema lir, item ajak na sentsüwangshi asoshi Kibubai moajang ni ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, yangi tapa nung aliba amangba maneni Kibuba Tsüngrem, ne o nung alitsü, aser taküm shia madak Kibuba, na dang kibur südaktsütsü, nai moajang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzük. Tekülem temeyong nai onok moatsüogo ne tenüng asanger. Shirnoki sa shilem tajung ka kiogo, Kibuba nai parnok taküm ano temaba nung nai ajungketa amshiang. Aser Kibuba ne yimli asoshi nai Kibuba ne sentsüwangshi asoshi nai parnok taküm ano maneni ajungketang ta sarasademer. Kibuba Dimapur Ao Baptist Arogo nung sanaker yimti aküm, koba tanü ano ne tenzükba wadang nung, ne sanükba wadang nung tesademba inyaktsü, mapa ano tenüngloktsüba tulu nai agütsüogo ne tenüng asanger. Kibuba iba tenüngloktsüba agizüker külen ne wadang nung inyaka aodang, Tsüngrem Oba ne taochi nung takok ngua inyaka aotettsü na tatemba liang, nai moajang, nai jungketang. Aser Kibuba arishi anema aliba den külemi, Kibuba na tenzüktsü asoshi tashi balaka nai parnok nem agüjang ta sarasademer. Tsüngrem iba tekülem tepiyong na onok lenania moatsüba asoshi ne tenüng sanga, iba temoatsütem bener onok sensa lidi, sensa liaka na Tebu temeim, techir taochi, aser Tanela Temeshi tatemba tang asüdi onok ajak madak liang ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta